Allinchamusas kachankupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis, noqa walejlla kashani, qankuna yachankichikña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Chesty MC nisqata, imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runata, suscriptor pa sutin Edurne Romanini, payraykus qhawarisun kay takiy runata. Hinallatataj ñawripusaykichis tapuykunasta pichus runamasinchis tapukunku kay raphi google.com nisqapi astawan yachananchispaq kay takiy runamanta. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskita apachimuwanku paykuna kanku. Pablo Costa, Mario Navarro, Claudio Guzmán, Héctor Zamorano, Carlos Morales, Ricardo González, Luis Ramírez, Daniel Saavedra, Manuel Ortega. Allinchamusas kachunku paykuna, chantapis mañariman qhawarinankutaj kay canal chay chhika videos karisan. Hinallatata paykuna mañarimunkuman ima takitachus uyariy qhawariy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Chantapis paykuna chaskis apachimuchunku y tukuy ñawirinanchispaq. Kunan parlaris castilla gallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Chesty MC a petición de Edurne Romanini. Por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se los voy a seguir leyendo algunas preguntas que se hacen algunos usuarios sobre Chesty MC en Google. Como también quiero darles la bienvenida y mandarles un gran saludo a aquellas personas que se han suscrito al canal, que también me han enviado mensajes. Ellos son Pablo Costa, Mario Navarro, Claudio Guzmán, Héctor Zamorano, Carlos Morales, Ricardo González, Luis Ramírez, Daniela Saavedra, Manuel Ortega. Que sean bienvenidos al canal, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. También les invito a que vean las reacciones que tenemos aquí en el canal, variedad de géneros musicales, así también ellos pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, sin más que decir, vamos a empezar a leer un poco. Bueno, dice, otras preguntas de los usuarios. ¿Cuál es el nombre de Chesty MC? Ahora vamos a ver cuál es Chesty MC, alias del MC oriundo de la Florida, Diego Torres Rojas es el nombre original. Es uno de los raperos más activos y populares de la escena local. Inició su actividad en colectivo de Kiltros y hoy suma 4 discos como solista. Bueno, ¿qué significa Techimubé? Yo creo que se lee así. Bueno, espero que ustedes me digan. Techimubé es un disco humano, maduro, que cerrará muchas bocas, pero sobre todo abrirá nuevos oídos, que pese al fructífero presente musical que hoy disfruta, este debe entenderse como un punto de inflexión importante para lo que seguirá siendo su carrera de cara a los próximos años. Bueno, dice, ¿qué tipo de música canta Chesty MC? Dice, Crep, grupo Diego Torres, artísticamente conocido como Chesty MC, es un rapero, MC es un productor, beatmaker, Presley, chileno proveniente de la Florida. Ya sabemos que hace Presley, que es un beatmaker, ya saben que es aquel que hace todo lo que él presenta, ¿no? Composición, edición, o sea, en sí todo, todo, todo. Eso es lo que es un beatmaker. Y Presley es una persona que canta libremente. Puede cantar tanto urbano como rapero, como otros géneros, ¿no? Ahora sí nos vamos a ir a ver el vídeo y como siempre ya veremos qué pasa. El título del vídeo es Audio Directo Chesty MC Te Apaño Ciper Volumen 1. Te apaño no sé qué significará en Chile, pero aquí es como decir, yo lo hago todo, me apaño solo, ¿no? Yo soluciono mis problemas, eso es más o menos. Aquí, no sé en Chile qué significa, ¿no? Entonces, noga, en quechua, si se apaña solo sería noga sapay atini, eso es lo que se puede decir en quechua. Y como siempre, yo lo que entienda, lo que sienta con respecto a la canción, voy a comentarles, así también ustedes pueden comentar todo lo que sientan, todo lo que sepan con respecto a este artista, ¿no? Qankunapi llaqtamasis uyarispa, qhawarispa kay takiyta, sientekusqaykichista imaynatachus kay video rikch'arisonqachis, chayman hina qhelqarimuychis, chayman hinataq noqa ñawriytawan qhelqamullasqaykichistaq. Kunan qallarina qhawayta kay video. System Sim Anda, te apaño, Zipper Colaboraciones. Mira, yo no sabía que mateaban en Chile, también mira, para que vean, matean en Chile, como en Argentina y también parte de Bolivia, Paraguay y otros. Vamos conociendo un poquito más. Qankunapis qhawarisankichis llaqtamas kay mateta chaypi ch'onqarisan, ¿eh? Maya noqa yacharqanichu, kunan yachanchisña, kunan qhawarina. Cuando madures verás pureza en tu pure. A puro pulso pude pulir lo que ocurre. Como sé que los cielos estarán azules y que aviones ya no sembrarán poison cuando recorren. No lo creo, yo lo sé con certeza. Conoce mi mesa en este café con certeza. Busca limpieza, puede que te conteste esa. Entrena paciencia, deja pereza, empieza, ordena la pieza. Regresan recuerdos jugando a los centros, intentando ser más alto con el baloncesto. Y cuando ya lo entiendo, capto qué valor tengo. Ja, honesto, amo como tramo esto. Pon de tu parte y un plan perdurable. Si eres votante, debutante, investiga al mutante. Antes, mi dieta es meditar constante. Así lograr una society feliz al instante. Es como decir, ¿no? Él como ha sido su inicio, luego verse como algo que tenía que pulir, necesariamente tenía que haber un cambio, ¿no? Aparte de toda la contaminación que puede decir, tener en todo su entorno, él tenía que elegir y salir. Es por eso dicen en los aviones la contaminación y tal. Pero aparte de eso, por su estatura, él pensaba que quizás jugando baloncesto podía crecer, porque sabemos que es de baja. Entonces toda su vida está resumiendo en esta canción, en la primera parte. No sé si ustedes conocen su vida, cómo es, pero eso es lo que yo entiendo, ¿no? Pero se va puliendo, va saliendo adelante. Y creo que todos deberíamos hacer lo mismo. No debemos quedarnos, debemos pulirnos todos para ser mejores en lo que estamos haciendo. Eso es muy importante. Ahora vamos a seguir. No. Noqanini llaqtamasis kay takiyuna ichapis takimusan imaynatachus huch'uyman wiñakun, Noqa imaynachus qhasqaralla kaq kani, ni. Kunanqa sumaqtan llimpyukuni, mayllakuni, sumaq kunan kani, ni. Imaynatachus kay hawapi chay chika runa masisniy saqras tukuy ima kaq, chayman hina noqa hark'akunay karqa wiñanaypaq, ni. Hina noqanchis wiñanchis hark'akuspa kay runa masinchis ancha saqras chaymanta, Pay ichapis chay takiyniwan imaynatachus wiñakurqa chayta hina takimusan. Chayta uyarichis qankuna sumaq t'ukurichis noqapaq chay niymunan. Kunan uyarinallapuni. Yeah. Pulo mi caparazón y resbalará la mala onda. Cada canción tratará hoy de plantar más amor. Y te ruego que lo riegues, despéjese, despese el tiempo, te concierne, el viento es consciente. Que solemne, no quiero ver overoles de opresores que gobiernen. Si una rata ratera te lleva la billetera, debe pagar la condena, eso quisieras. Entonces, ¿por qué los hueones en votaciones se les olvida y votan por Piñera? Pero las cosas lo dice como son. Habla de la política también, habla de todo lo que es la gente, la sociedad. Yo creo que por eso digo, para que haya un cambio, nosotros también tenemos que cambiar, no solamente el gobierno, no solamente una persona, nosotros también tenemos que cambiar desde la casa, desde el núcleo familiar. Si nosotros no cambiamos, si nosotros a nuestros hijos tapamos las malas fechorías que hacen, a eso se acostumbrarán. Y luego, como hemos hecho nosotros eso lo mismo harán con sus hijos. Y luego más tarde, pasarán más cosas peores. Y luego, según ese proceso de corrupción que comienza desde el núcleo familiar, ya vamos a aceptar cualquier cosa entre los gobernantes. Por eso es muy importante que nosotros mantengamos los valores, también mantengamos un nivel de estudio, pues, que construya profesionales con ética para que gobiernen un país, porque si no, pues siempre va a haber ese tipo de personas, tal como menciona en su canción. Noqa nini llaqta masis kay taki runani imaynatachus takimun. Sut'illan nimusan imaynatachus noqanchis kay gobiernopi tukuy suyus kay Sudamericapi imaynatachus ruwanku, imaynatachus runa tukuy ima ruwanku qullqirayku, chay tukuy ima takimun. Chantapis noqa nini, ichapis noqanchis watinmanqa wak kawsay mask'ananchis tiyan, sumaq kawsayta, imarayku ichapis pantasanchis kay yawar ayllunchispi. Yawar ayllunchismanta pacha pantasun chayri, mana pipis kay hawapi gobierno sociedad imaynatachus runa masinchis kawsanku, mana sumaqchu kanqa, tukuypis suwalla kanqa. Imaynatachus noqanchis wawanchis ichapis uj imallatapis suwan. Chayman hamun yachanchis pakanchis, mana waway suwachu, mana hinanchu chayta, nitaq k'aminchischu wawasninchista. Chayman hina astawan suwasmanpis tukunku wawasninchis. Chanta paykuna wawasniyuq kaqtinki killantapuni ruwanqanku. Noqanchis mana chayta ruwanachu tiyan. Wawasninchistas sumaqta yachachinanchis tiyan ñawpaqman, yachay wasiman kachananchis tiyan yachakunankupaq, chayman hina sumaq llank'adores profesionales kanankupaq, llaqtata sumaq apanankupaq ñawpaqman. Mana yachachisunchu chayta, manapuni pipis hamullanqa imatapis niwasun noqanchis sunsuhina upahina, chaypi uyaritawan qhipanta oveja hina qhatisunman hinachu kanan tiyan. Chayta t'ukurina tiyan sumaqta. Chayraykus noqa nini sumaq kawsay mask'anapaqqa profesionales kanan tiyan llaqtanchis. Chaykunaqa sumaq yachaywantaq sumaq valoreswan ñawpaqman riqan. Si mana, manallapuni pipis hamunqa. Ya, tukuy imatapis upata hina qullqi haywawaytawan haywawasun chaypi ch'inmanta qhapikuytawan noqanchis hallp'anchista pimanpis haywallasunchu manachu mana qhawarina. Si fuera así te incineras. Pintaré con óleo, no quiero petróleo en mi bencinera. Invertí el switch, así extinguí el vil sistema. No temas de un chiste más libre en mis temas. Al control, lo veo fuera de control, pero con nosotros se encontró y sin pilas quedó. Puros locos autónomos hoy al control, lo veo fuera de control, pero con nosotros se encontró y sin pilas quedó. Puros locos autónomos hoy. Yeah. Coleccionistas. Que la vida es corta, es una idea tonta. Mi fe ciega se despliega en la terra nostra. Qué gran hostal, mira el mar en la costa. Y una bella estrella me cuenta que esta no era redonda. En onda y sin funda, pa' que no confunda. Yo soy lluvia, por si un día preguntan. Limonada natural, pulpa. Ayuna, después traigo mermelada para untar. Duda de lo que inculca el sultán. Impulsa zoom a la ruta, a la jungla oculta. Es muy importante no creernos todo lo que dicen, ¿no? La mayoría. Es cualquier información que nosotros tengamos a la hora de decidir para cualquier cosa, no solamente acepten una opinión, tienen que buscar variedad de opiniones y luego de eso ustedes saquen una conclusión. Porque muchas veces nos dejamos llevar por lo que dice una sola persona porque tiene un título. Sabemos que en este mundo la mayoría de los títulos de nuestros países, seremos sinceros, son comprados. Comprados porque sabemos por qué, ¿no? Pero de aquellas personas que sí se han esforzado, se han hecho todo lo posible por ser profesionales, a esas personas ni siquiera les toman en cuenta porque han nacido supuestamente, entre comillas, del barrio, de cunas humildes, como dicen, ¿no? Por eso no les hacen caso, pero aquellas personas de familias ricas que han comprado un certificado, un no sé qué, un diploma, Se los creen, pero todos. Es como lo que dice, ¿no? No creas que yo era estrella o redonda o algo por ahí, dijo, pero más o menos eso, ustedes me entienden. Entonces es por eso que la información hoy en día no hay uno solo, hay variedad y entonces ustedes tienen que analizar según a eso, pues avanzar un poquito más, ¿no? No es tampoco ustedes no se crean, yo tampoco lo que digo, ustedes tienen que analizar lo que escuchan y leer los mensajes de aquí, cada uno opina diferente o cada uno siente diferente, entonces ustedes mismos tienen que autoanalizar todo lo que leen y al mismo tiempo autoanalizarse ustedes mismos. Y luego las ideas pues que abundan mucho, y muy pocas son los que hacen cosas a beneficio de los demás y muchos en perjuicio de los demás. Noqa nini llaqta masis kay takiy runa nin, imaynatachus killa nisunman, killa mana noqa muyuchu karqani, wajina karqani nin, imarayku. Ichapis chay ninman sut'i kanman, ichapis mana sut'i kanman, imarayku. Wakin runas hamunku ninku noqa profesional kani kay diplomay karisan tukuy ima nin, wakinkuna kikillantataq ichapis wakinkuna qullqiyuq kaqtin ay chay sumaq doctor ninchik, uktaq pobremanta waqcha wawama ñak'ariypi kaqtin kawsakun hinapi yachaqakun chayman lluqsin profesional chayta ni pi kasuy munanchu. Ma hinachu kanan tiyan. Noqanchis yachayta mask'ananchis tiyan tukuy laya profesionalman chayman hina t'ukurispa yachananchis tiyan mayqanchus sumaq. Qankuna yachankichis kay llaqtanchispi profesionales mana askhachu kanku. Ari tiyan titulusninku rantisqas, mana yachay wasiman rinkuchu, rinku rantiq, qankuna yachankichis. Chaypis wajina kanan tiyan, manaña kananchu tiyan kunankama. Chaytapis noqanchis t'ukurispa waj yachaykunasta mask'ananchis tiyan. Amata qhipakunachu, qankuna qhipakunkichis chay mana kusachu. Masi no ñawpaqman risunchu. Chantapis imaniyman ma chayllani riyman kuntankama a ver imaninqachus kunan uyarina. No soy oculista, soy ninja de vista culta. Protejo a las chicas puesto que provengo de una vulva. Bajo el vagón relampagueante me percato que soy un alma de antes. Más directo no podía ser, ¿no? Vengo de una vulva, de una mujer. Pues lamentablemente todos venimos. Lamentable porque digo, porque nadie aprecia de dónde viene. Nadie valora a ese ser. ¿Sabían que muchas de las mujeres, otras se suicidan y otras matan a sus hijos después del parto? Porque llevan un proceso muy difícil otras mujeres. Les da una psicosis, no sé cómo el posparto les puedo decir, que eso es como... Uf. Yo creo que les invito a buscar información de eso para los hombres que son casados, para los hombres que piensan casarse, para todos en sí en general, tanto para mujeres. Es muy difícil esa etapa para muchas mujeres. Por eso digo, la etapa de las mujeres no solamente es una. Después de la adolescencia hay muchos cambios y hasta que envejecen hay bastantes cambios que quizás muchos de los hombres ignoran. Pero este tío lo dice tan claro, esta persona lo dice tan claro de lo que siente y lo que quiere proteger, ¿no? Proteger a las mujeres. Noqa nini llaqta masis kay takiy runa nin, yachani maymantachus lluqsimuni kay kawsayman. Ichapis qankunaman yachani, chayraykus noqa hark'arini chayta nin. Warmita niy munan, warmita hark'arikun imarayku, yachanña pay imaynachus maymantachus lluqsimusqan, maymantachus kawsayman pichus apamun chayta. Ichapis mana yachankichischu wakinkuna warmis wachakuytawan wawitanta wañuchinku wakinkuna, wakinkunataq saqrasman tukunku maqanku imarayku. Uj unquy tiyan, posparto sutikun, posparto ari, unquy posparto nisunman, unqukuntaq chayman unquy hamun, wajina, umaman yaykuytawan hasta lokuyachin ima, chayman hina wawasnintapis wañuchin. Chayta qankuna yachanaykichis tiyan, mask'anaykichis tiyan, uj yachayta yachanaykichis, qharis, warmis, qankuna tantakunkichis chay wawasniyuq kay munankichis chay yachanaykichis tiyan chayta. Chayta niriman, a ver, kunan uyarinallapuni. Coleccionista de instantes, evoluciono bajo el vagón relampagueante. Me percato que soy un alma de antes. Coleccionista de instantes, evoluciono. Arr, evoluciono, evoluciona. Cypher GTMC. Arr. Qué manera más bonita de decir evolucionemos, ¿no? En vez de involucionar. Por ello digo que la mayoría de las cosas están evolucionando, coches, artefactos, en la tecnología, todo. Pero nosotros no evolucionamos, ¿no? Seguimos atrás. Eso es lo que digo, hay que evolucionar, como este muchacho se está puliendo cada vez y sus ideas, uf, muchas ideas. No solamente ha sido de los que he comentado, los que a mí me han parecido importantes les he comentado. Hay muchas cosas para analizar en esta canción. Ustedes lo pueden escuchar y analizarlo muy bien. Ay, es bueno escuchar por eso la música. A mí me gusta por eso. Y como siempre voy a dejar el canal de Chesty MC para que ustedes vayan a comentar, a suscribirse, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a hacer que se escuche en todas partes, ¿no? Porque si no compartimos no tiene sentido, nadie lo va a escuchar. Y si queremos cambio, pues compartiremos de artistas que tienen ideas para que también otra gente empiece a pensar un poquito mejor. Noqanini llaqtamas kaytaki runa sumaqnin, hatarina ñawpaqman rina tiyani, manaña qhipaqhinachu kananchis tiyan, qhipakaman chayma kusachu imarayku. Tukuy ñawpaqman rishan kay ordenadores, tecnología, maquinarias, tukuy noqallanchis mana, qhipakusanchis hina, mana kusachu chay. Ma qhipakunanchischu tiyan, noqanchis hatarinanchis tiyan, waj yachaykunas mask'ananchis tiyan, waj kawsay mask'ananchis tiyan, sumaq kawsay, chayman hina sumaq karqa. Chantapis nini kay canal Chesty MC chaymanta saqesaq kay canalninta qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, suscribikamunaykichis, munani nispa qomunaykichispaq, chayman hina tukuylaya redes sociales niykichismanpis apachichi chayman hina yanapasun, ama qhipakuychischu, kay kamalla a ver imapichus tukukunqa kunan kay taki. Na. Chaypi tukukun. Waj video kama llaqtamasis. Hasta otro video, gente.